Kabayatan na inlawlawag ti Kabayan Municipal Police Station at 33 ti pakabuklan a pasahero ti 6-wheeler truck ang nabaliktad iti Akot Pusalan Road sa Jay Kabayan, Benguet. 7 a pasahero a naglagam iti major injuries ti matamtaming iti pagagasan. Ada update ni Christine Bornolia sa Baway. Imbes a naragsak a biyahe, nagbali na trahedya tinapasamak kadagiti agkagabagyan ana aksidente ijay guway poblasyon Kabayan iti paset ti Akop Kusalan Road pasado alauna idi Kalman. Nakalugan iti 6-wheeler a truck ti 33 nga agkakabagyan manipud Bauco Mountain Province nga agturong kuma ijay Nueva Vizcaya tapno agatendar iti graduation. Iti investigasyon ti Kabayan Municipal Police Station, loose brake ti posible a rason iti aksidente. Sigunpay iti Kabayan MPS, posible nga overloaded ti lugan gapu iti kinaado ti pasahero, gapu iti aksidente, pimusay ti 5 nga individual, pakairamanan ti 2 a minor di edad, inam ti naka-admit iti Baguio General Hospital and Medical Center, ken maysa iti Benguet General Hospital nga adaan iti major injury. Sigunpay iti pulisya, saan a prone accident area iti nasauwa paset ti kalsada, ngam kasapulan ti doble a panaganad, gapu ta kilo-kilo daytoy. Ito kasing portion na ito, yung palusong, pababa yung mula dito sa may building ng Bureau of Fire papuntang poblasyon Kabayan. Medyo palusong talaga. Makipagladladingit met ita ti Kabayan LGU gapu iti napasamak. Gapu iti panagtinulong iti Kabayan LGU ken Bauco LGU na idanon meten kadagiti pagtaengan dagiti bangkay ti 5 nga individual. And on behalf of the local government unit of Kabayan, we'd like to express our heartfelt sympathies and prayers to the victims, their families, and everyone who were involved in the incident. Mensahe ti Kabayan MPS kadagiti motorista a dumaldaliyasat iti nasao a kalsada. Mostly dito, pag hindi natin kabisado yung kalsada, hindi natin maiiwasan na may magkaroon ng aksidente. So, yun naman po sa mga bumibiyahe dito, mag-ingat lang po tayo sa pagmamaniho. At bago po tayo lumabas ng bahay, bago tayo magbiyahe, check na rin po natin yung readiness ng sasakyan natin. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.